Ibwega, murithiria wa Meru TV, rukiri rungi ruthongi rwega rwa twina mbere kwa tukiona kanya ga gutirimana, gukara nthi kengo twina mbere kwa tukimenya bura kurikira mubango wetu wa Turingeme. Aria twina mbere kwa tukiambagira na kumenya mara mendenia metha yetu ya ntheto, niyo nani kawethera bambitaga ni Famina Zwa Kimathi. Kiria giera tinurere na wokira bwega, kambethero ngikugwata ugeni kiri mara turi namo na cietu tuciambirie kagitani gaka. Gatwambirie na cio uria wari gavana kaunti ya Meru, Kiraitu Murungi, amwe na mwandiki munene wa kiama kia mbasi ya Meru, Alhaji Mwendia, aria bethiritwe bakina mbere kwigua bagitiria na kuuga tariki 16 cia mweri tukugwata ikethirwa iri ntu ya mucemanio wa Meru, ara bakaina mbere kwa bakiaragiria mwerekera wa Ameru. Na bubu inyuma ya igamba ria Kawira Mwangaza kwina mbere kwa rikigitwa kethirwa akendelea gutuika gavana kana ari. Aria kuringana na atongoria baba bethiritwe bakiuga mucemanio uyu no kumenya Meru ikeigua ikithukia mwerekera uriku. Jeff Gituma nowe wina riboti ino. Nyuma ya koti yaita uuge bwayo, nandi Ameru bakethira bakithithia mucemanio jumunene nteere cia Mairi 3, mucemanio naju jukathithua ntariki 16 mweri jwa 3. Buu ni kuringana na Alhaji Mwendia, mwandiki munene wa kiama kia mbasi aja kaunti ya Meru. Miario nayo igwati mbaru ni Kiraitu Murungi, uria wari gavana wa bairi aja kaunti ya Meru. Kiama kia mbasi kigetania na bara bangi bari Meru bonthe, tugwatanire twinthe ku redeem this county. Na mucemanio juria twina June tariki 16, ndienda kuuria officials bonthe ba mbasi kuuma wandine kuja sub county-ine, tukethira turi Mairi 3. Na mbasi iri kamitine iria ikuorganize mucemanio juu, juria jukaeja na direction ya Meru after ntariki 14. You have a date with destiny on 14th, and after 14th, we are going to chart the political direction of this county. It is true, twina mucemanio jumunene mono tariki 16 Mairi 3. Nontu twaugire Meru ituikite kwaya. Ndwimbo na igatumirwa, igitaungerwa cia kwinwa ku Meru. We say this time tugatunga rwimbo rwa Meru na rwinirwe ku Meru. As Meru leaders, buratwona twina mucemanio wa Barawi Mathiu, akuru ba Njuri, anene ba siasa, tungeretwe ni Rindikiri. We have said Merus how to stand, na tugetera njirene gatigati. We don't have to fear anybody. Now we together, because we are not here as errand boys for anybody. Antu bateta na bateta, bagaturetera mateta jau Meru, batwituragia barabara cietu iriku, cukuru iriku, aana bariku. So we have to look at our own interests. Ni aria Kiraitu Murungi akuuga koti itithire ikireta witi na mbere aja kaunti ya Meru, na kuuria Ameru kwenderea kugwatanira nikenda bagaikia Meru iji na mbere. Court, niundu wakiri wa mbai, wakiri tuna wakiri jamaingi sana. Gutiro court yaka barabara anywhere. Gutiro court yathomithia mwana anywhere. Court, kinya ukethirwa wajitwe cibitari itikurita ku. Bakara kanyomba kao bakiandika mauku jao, antu baikuja nau cibitari, na bangi barabara itigwitika. Meru itiumba gukurua ni muntu umwe ugwitwa njanji. Ni baatu turi atongeria ba Meru, tukaibanga uria Meru ikagita atia, igakura. Turi amwe antu betu. So, antu batiga kubanga mantu jao ja maendeleo na siasa, nontu ibeterete ii, uria njanji akauga. For us, we have said, it is the right of the judge kuuga right or left, but Meru must go forward. Akirikiria, Alhaji Mwendia naugite bakethira kinya bakijukia murungamo jwa siasa ja kaunti ya Meru, indi kuuga batijukia murungamo na njira ya waa uria ithirite ikijukua mberene. We are saying it categorically that we are not going to make any foolish decisions like a community like we've done in the past. Wamunyoro doesn't matter, Uchwe doesn't matter, Sugoi doesn't matter. We are going to make conscious decisions, calculated decisions from now henceforth. Let us not be aligned with any faction. The course of Meru political history is going to change after 14th. and any decision will be made after that 14th. Baaritie jaja kiri kigongwana kia mathiko nteere cia Bogeta ya Baruguru, South Imenti. Siasa inya cia Meru itwikite just emotional, irumi and that kind of stuff. Tutiumba gukuria Meru na irumi. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Bwega Jeff wa Gituma nontu bwa riboti ino. Nacio ndwaa cia kimiumbire cionekanite kwina mbere kwigita barikia anene a nthiguruni yetu ya Kenya. Na arendi, kaunti ya Meru kinya yithiritwe ina gicunji gia 16 kia ndwaa ino cia kimiumbire, untu buria bwithiritwe bukithema murugamiri wa mantu makwenda mikarie kwina mbere kwa kiaragiria untu bubu. Riboti ira tubanganitwe ni Mukiri wa Nkunja. Judy Kawira, uria ni coordinator wa Gender Based Violence a kaunti ya Meru, naugite kwina ugwati bunene a kaunti ya Meru nontu bwa kwithira aana bari ni batintetwe ni iria itibui, na kinya iria ciakilukirwe ni kaita, ta iria ciotana mwana o mwari, indi na untu buu nibu butuma kinya aana babomba kwithira baitonyethia mantune atibui, na riu bakaigwatira iubia kurio. Ndoria antu betu ba Meru. Imbi ontu Meru cases cietu cionthe iri above national indicators. Sexual violence. Data yetu ya women, Meru County twi 16% against 15% ya national. No keja utegera, maybe twari tutwingi turia tutanwa. After kari gatanirwe, karibwo ko ikaumire, yani ke narakurire. Kwa hivyo kuengage ki mantu ya sex, sio shinda. That's why maybe one of the reason why ukwithirwa ukwona kwina so many cases cia twana twina mimba, tungi tukuthulumiwa, arume bethiritwe bakiuga ari ibo bagucikia kiri bo. Kiuria ni ati, imbi biutuma mwana umwari acikia kintu murume? Already arikiria utano, aribwa we nakite atia? Nakinyirie na nakwenda kwanjiria kugeria mbi, kutest maisha. Indi naugite kinya ndwaa cia kimicii ni imwe ta iria ikumba kwithira cichangia aana baa bari kumba kwithira bakigwata iubia kurio. Teenage pregnancy. Meru County twi 24%. Kumaanisha kuuma ki ekuru 100 baria bakwija ki maternity cietu, antu 24 i twana tutikinyitie miaka 18. Na ukeja utegera sub counties iria ciithirite ciina cases imbingi mono cia twana kwithirwa ciina twana, ni iria bado ikwithirwa bado igi practice mantu ya mbi ya FGM. And then ukeja utegera physical violence, ndwaa kinya cia kimucii. Meru County twi 36%. 36% ikumaanisha kuuma ki nja 100, 36 bado baturaa mbi ndwene. Na ibio ntu uni nkwenda kuuga ntuku ya narua. Gitumi kiria kutumite kwithira kinya indicators cietu number one ciithira ithuki uu. Mwana ura, riria kwethirwa kwina ndwaa ndene nja, mwekuru bathukana mukuru. Twana tutu twitwa twi vulnerable to the community. Na community no itake advantage ya ana bariku? Ya ana bau. Nkiripotera Meru TV kuuma Embe, mbita Mukiri Onkonja. Bwega niwe mukariri wa Njuri neethiritwe akiuga bagwatanirite na kanisa gutigira ati bakurwa na ntano cia mwana mwari. Arendi kuringana nwethiritwe akiromba kanisa cionthe gutigira ati bakwina mbere kwigua bakigwatanira amwe, kengo kwona untu buu bukwina mbere kwigua bukithiragua, akiuga ntano cia ana bari ciathie na mbere kwigikuruka wi kagita na gutie na bata ya ana kwina mbere kwa baecamithagua kirunya kia mutani. Murithi Waba niwe wina ripoti ino. No to FGM. Gikundi kimwe ni giciumiritie na kugwatanira na kanisa o amwe na Njuri Ncheke na akuru ba ntura, nikenda ikomba kurwa na ntano cia ekuru aja ruteere ruru rwa Meru. Kwou kanisa cionthe cia wendi bubwega itongeretue ni baria bairitire, ja uria mbugire twi ba guciejana, Anglican Church, Methodist, Catholic, Pepper Church na Protestant Church, cionthe, including Seventh Day, baaja amwe, bauga no mwanka tugwatanire sauti yetu igiiwe, tukiuga mwari natige gutanwa, nathomithue. Gikundi giki ni kithiritwe kina micemanio na kuthithia seminars inyingi ndene ya Meru nikenda gikomba kuthomithia antu iguru ria rutano ruru rwa ekuru. Nandi ni giciumiritie na gukinya rutene rwa Igembe North ni ndene ya Lare kubariria iguru ria rutano ruru kuboneria rutibui. So to us who are here, we say no to female Genital. It is not, and I repeat, it is not circumcision. It is mutilation. And mutilation changes the shape of whatever is being mutilated. So it is like from that moment, you don't have. Even if God came and asked whether you have all what I gave you when I created you, you should stand and say, "No, part of it." Akiaria ni bameneretie rutano ruru na kuuga ati ni rubati gutejanirua buru nontu ni rwakurukirwe ni igita riaru. Njuri ni augire Thakaneni na aana baari bathome kuuma 1956, kanisa ni augire u between 1929 and 30, riria Philip Kinyinga na akuru bangi baugire uu, ikio gitumite tugwatana kanisa na Njuri Incheke na atongeria, MCAs na thirikari ya county na national government kuuga ntano ciari itiganwa cio. Inkwenda kubanenkera a small piece of advice, nontu aciari betu bamwe ibonaa kutanwa kwa mwari ya kuri untu bwa gitumi mono. Mwana akabangirwa ka trip, akerwa, "Ita akethie juju oku, ita ukariungire your aunt." Na riu mwana ura kabanganiritue, urageta na araya hijacked, na mwana uu akatanwa atikumenya. So, inkwenda kwira aana betu kinya bo, na tika nkubaritanere ma, riria nkubera uu, ibethairwe mono bakiendaa kumenya inaa muciari auntuma, ndiratumwa nau ringi. Na bwana baria barari seminene ni baritie na bakaromba aciari nikenda bagatigana na ngugi iji iria ciakurukirwe ni igita riacio, bakiromba aciari nikenda bakomba kubathomithia na kubatia, nontu bwa kwithirwa bo ni bakinyitie igita ria gwicwira untu bwao bwa uturo bwao bwa nyumene. Rutere ruru rwa Igembe North, ari babaingi bakwa affected mono. No kwithirwa inya ukienda kuthoma, lakini ukaidiwa i mantu yau ya FGM kwatuka i kizuishi maishene yaku yatumba utethia. Na FGM i nteto itiumba ututethia. Education niyo the most powerful weapon iyumba ku change world and do ti FGM. Kenda muciari oku nabwithirie ake maisha, yai yaku maisha. Ka nkenda kwira ari bangi ni ati twerie kumenya right cietu na tumenye ati ntano ciari ciakilirwe ni ita na uti maana ya ntano ciari uturone bwetu thaa ii. Kiatua inene mono ki baria botano nontu mono mono rutere ruu rwa Mea na Linjoka, ibo bena inya nteto iu mono, ibo bati kureka, na boka bati kufainiwa saiti, alafu nari bongo ibo bati kurea witikiria ntano ino nontu ti bui ndene maisha, na inya ki ndene Bibilia, gutiandiki kwina mwari abati utanwa, gutiandiki kwina mwari abati utanwa, lakini ntomurume nabati utanwa ni kwithirwa ikwandiki Bibiliene. Tano utanwa, bakayukirua atua ni thirikari. Na kinya batwi turi ekuru atongeria twabayukiria atua. Murithi wa Banki, ripotera Meru TV kuuma ya mirigone ya Igembe, Igembe North, Lare. No to FG. Bwega nuntu bwa riboti inu, tuthi na ara ntere cia Tharaka na ura urari murugamiri kana mwarimu munene cukuruni ya utea na ubundi ya Meru National Polytechnic, Bwana Rukunja, ethiritwe akina mbere kwa akionaniria bata ya cukuru cia ubundi na utea, akiromba aciari gutigira bakwira aana bao ndene macukuru mama, na akigweta kuuga ati aana baingi batethekete gukurukira cukuru ino cia utea na ubundi. Ndagara Waiguna nawe wina riboti ino. Uria wari principal wa Meru National Polytechnic, Doctor Musenta Rukunja, akiaria nonanitie gwikira anene mathomo ma polytechnic aria kwimo mokuria mugongo. Kithomo gia technical, mono mono ta buria ndauga, nthiguru cionthe icirikitie gukithucia. Gi kimwe kiria kiumba kuthiria thina ya unemployment ndene ya youth, nontu ayouth bakanenkerwa skills, na batumira skills inu kuumba kwandikwa kana kwibandika bongwa. Na mono mono igita riri, industries iria ciina wandikani bubunene ni ino tugwita building and construction industry, niyo ya miako ya nyomba, niyo ya miako ya barabara, niyo ya miako ya ndagaca, niyo ya miako ya dams. Kwogu, aana baria bakumba kuthomera skills cia muthemba uyu, ibakwigua bena kanya gakanene ga kuumba kwona employment. Na kakinya muntu akarega kwandikwa, ta bwa ndauga, na kuumba kwibandika wengwa, nontu akaya kuthomera wira ya masonry, na kuumba kunenkerwa kinya wira i muntu binafsi, kana akanenkerwa wira i kambuni, kana akanenkerwa wira ni institution. Na rora Rukunja akiariugite kuri na bwathukira gicigo mbunge kwithirwa kiri na polytechnic ino, nikenda gutigira kithomo giki gikunyagarua ndeni kwa ndeni. Twina na kwithirwa twina national polytechnics ndene ya every county, nikenda national polytechnic nontu ni kuthomithia kiwango kiri iguru kidogo, wigwe kiumbaga gu support. Batigwe ndene ya kithomo giku gia CBET, ukaigua ni kuumba kwithirwa ikirutha curriculum, ni ukaigua ikiumba kurutha assessment ya aritwa, na National Polytechnics ciina mandate ya kuumba kwithirwa ikiumba kunenkanira certificates. Kwou iga support technical and vocational colleges, nontu bwa kuumba kuruthirwa assessment ya CBET na kithomo gia CBET kiumbe kugwata miri ndene ya Kenya ta buria kiri nthiguru iria ingi. Mau mantu makonetie technical, na kwou aciari babuite kwira aana bao, na guti muntu nomwe ubuite gukara mucii atena skill, nontu kinya government no ni kuumba gu support aana bau gukerukira kinyamu twita runi rwa HELB, na ti runi runka HELB nenkanagira runi, na igacoka ikanenkera kinya grant ya kuumba, ya muntu kuumba kwimenyera. Rukunja akimeneria kwithirwa kwina ndaja kuria gwa cia university na kinya cia polytechnic. Ni kwigua kwina ugwati rimwe bakurikana nabu, mono mono aana baari, ukoona mwana e mwana umunini na kuumba kwigua ena iu, na rikamuthukiria maisha make. Nontu number one, riria mwana aumba kwithirwa na gutuika pregnant, gintu kia mbere, kithomo kiria giake akwanjiritie gikamba kurungama. Nontu igita riria ukaigua ena mimba, ikamuthucia igita ria kuumba gukara ta kuumba concentrate ndene ya mathomo, na mono mono igita ria guciara, kinya aciara kumenyera mwana, kinya uguo akathugania gucoka kuthoma kairi, ukaigua aguta igita. Na number two, ukaigua kinya maisha make makuthuka, nontu riria muntu agiire na mwana, na i mwana umunini, atikuri na njira iraumba kumenyera mwana uju wake, nontu riria ugiire na mwana nwanjirie maisha ma mucii, utie na mucara, utie wira yaku umba kwirutira ndene ya mianka inu winio, na kinya nya nacio, nontu aciari batikenera, kinya bo no baumbe kinya gukurega. Na riu ukoona riria waregwa na aciari, wacoka no ukia na ngarama utakumba kumiumba. Nkiripotera Meru TV kuuma gicigo mbunge kia Tharaka, riitwa Kambita Ndagara Waiguna. Ibwega Ndagara Waiguna nontu bwa riboti ino na njira ikinyanirite. Inaara ntere cia Buuri na arendi nyuma ya uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua kwithirwa ariungite kauntini ya Meru na kwina mbere kuba akioroteria abunge ba Meru kiara. Akiuga bo bathie na mbere kuba bakinenkerwa mbeca kengo bathie na mbere kwigua bakimuruta utongoriani. Indi mujumbe wa Buuri Mugambi Rindikiri neethiritwe akina mbere kwigua agicokagia miario ino, na arethiritwe akiuga Gachagua nwengwa athie na mbere kwigua akirutaga utongoriani na mantu mara ethirwa akiruthaga mantu mate mega. Mwandiki wetu wa ndeto Mwende wa Laibuni niwe uguturikithiria riboti ino. Na nyuma ya ntuku imwe aki uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua kuriunga kaunti ya Meru Igembe na kwithukira bunene abunge ba kaunti ya Meru, riu mubunge wa Buuri Rindikiri Mugambi naciumiritie kwariria untu buu. Arauite Gachagua imeeja yawe yamwingire gitine na abunge ba Meru uti mbu kuma baria kinya mbi nikenda umweberia gitine. Miaka miwili Gachagua amechaguliwa. Alikuwa deputy president. Ni siku gani ameongea mradi moja ya maendeleo katika constituency yetu ya Buuri? Huyo mtu hakuna akili, unapatiwa kiti ya deputy president, unashindwa, unafukuzwa. Alafu ukuja hapa unaambiwa sijui umetolewa suruali, sijui umefanywa nini, sijui umefanywa nini. Hiyo mtu ako na akili kweli? Mimi nimeenda nimempatia Gachagua list ya watu, vijana, wakina mama, wazee, anichagulie kama madirector. Hebu atuonyeshe ile mtu amechagua miaka miwili kama director kwa serikali akiwa president. Gachagua aliiba barabara yangu ngapi? Mbili. Barabara kutoka Katheri mpaka Kangaita. Sawa sawa? Barabara kutoka Kirua kwenda Kitoro. Ile ilikuwa inaitwa Mau Mau. Nilikuwa nimeweka hapo ndani. Naenda nikamwonyesha, nikatafuta pesa, akaniambia, "Ngojea, mheshimiwa, itafanywa." By the time nifike pale, nimeona imeenda. Tumesukumana naye, iko hapo Mathira. Iko hapo Mathira. Zote mbili. Mtu wa madharau mbaya sana. Tutura kurana na amba na ndamwira ati ansupport mambo kupigana na wakora. Hata alikuwa ananichekelea. Naambia kwenda muweke fence. Hakuna mtu wa Buuri atafuata mtu ambaye tunapeleka opposition. Mimi sitakubali. Na naomba Mungu aniweke hai. Nawe agitariria mubunge wa Buuri Rindikiri Mugambi arua mirandi iria mingi ewiti na mbere Buuri amionete nontu bwa kwithira ena ngwataniro na thirikari, untu buria akua eta na mbere kugwata mbaru thirikari ya William Ruto. Si nyinyi mlipitisha William Samoei Ruto? Si nyinyi mlinipigia kura? Si maendeleo hii inatokana na serikali? Ama mnataka nitoke huko? Hapana. Hapana, niambia nitoke, nitatoka. Nitoke huko? Nikae kwa serikali? Nikiinua mkono basi. Si president alikuwa hapa? Nimwambie arudi tena? Mnataka arudi tena? Mnataka arudi tena? Mimi nimesema asanti. Tuko na hii moja hapa, pande hii, ya kuhakikisha hii mambo ya giza imepotea pande hii. Si ndio? Na ile ingine iko hapo chini Riverside. Na hiyo kuhakikisha hakuna giza. Na kuna ingine mimi nitaweka hapa kwa DC, kwa sababu hapo ndio najenga ICT hub. ICT ni hub, ni pale tutaweka kompyuta 100 ya hawa vijana waende wakisoma. Kuna ile shamba yenu, ile 50 acres iko pale ile ya Gitumbi, nimerudisha. Nimerudisha na nimepata barua. Correct? Kazi ya vijana, na bara baandikia ara bonthe, ara kwa housing, ni wale vijana nilipeleka ujuzi mashinani. Si ndio? Kama hukuenda ujuzi mashinani, na kuna wale vijana walienda ujuzi mashinani, hao ndio wanapatiwa nafasi ya kwanza. Kuluki. Si hiyo lami nimeweka pale? CTI, si ndio hiyo tunaenda ikijengwa pale? Na hapo tunajenga hospitali. Hapo ndani. Tunajenga shule ingine hapo ndani ya primary. Ndio watoto wetu wasitembee mpaka huko Timau town. Sawa sawa? Sasa pale Kaburi, mambo ya sewage, mambo ya recreation center, na nimetafuta 1.6 billion ya kuleta maji na kutengeneza sewage. Kiripotera Meru TV kuuma Buuri, mbitawa Mwende wa Laiboni. Bwega Mwende wa Laiboni nontu bwa riboti ino. Niyo cukuru ya Wazo Uru Primary nithiritwe igitariria mathina maria ithiritwe ikina mbere kugikurukira, ikiuga ndwaa gati ga aturi na KDF ikenyamara kinene ndene ya cukuru ino. Adams Muturi wa The Ranger nowe na riboti ino. Cukuru ya Wazo Uru iria iri Ngaremare ndene ya gicigo mbunge kia Tigania East iri ugwatine bwa kuingwa kuumania na ngucanio iria iciitite na mbere gatigati ga akari na njeshi, uria njeshi ithirite ikithangikia akari ba kuntu kuu itenda baboithia mirandi ya uti na mbere kinya ikari. Ara mwarimu munene wa cukuru ii tukerenwa atwirite njeshi ni batite kinya bethira bagiaka iraci bia maiga. Sababu ya mgogoro ya jeshi imekuwa ngumu. Kila mara tunapoanza kujenga darasa moja, jeshi wanakuja, wanatusimamisha, wanatuambia hamwezi endelea. But nimekuwa tu nikiongea na wao mara kwa mara, wanatulia. Ndio maana saa hii tuko na playgroup mpaka grade 9. Lakini sasa hatuwezi endelea zaidi ya hapo. Ilikuwa tujenge mpaka senior, tulikuwa tuanze madarasa ya senior secondary next year, lakini sasa haiwezekani. Imefika hapo mwisho, na sasa sijui community ama wazazi kama wako na uwezo ya kupeleka wanafunzi senior school next year. Kwa hivyo mimi ninaomba sana, kama kuna uwezo, kama kuna uwezekano ya sisi kuwa na hiyo freedom ya kujenga vile tunataka, ya kujenga permanent classes, ya kujenga senior school, ya kujenga boarding, tunaomba sana serikali waweze kutusaidia ili tupate hiyo nafasi ya kusaidia hawa watoto ambao ni maskini. Akari ba guntu kuu no barue thukuru iki ya kwithira ikaingwa kethira ri wati bunene kiri bo, nontu niyo nka thukuru yakui nabo na nithirite ikibatethia bunene. Na hapa jeshi inatusumbua sana. Shule inapoanzwa pale foundation pale chini, wanaanza kuja kutubomolea na kusema tujenge mbao ndio in case wakuje wabomoe. Shule hii imetusaidia sana kwa sababu unapata wale hii shule inawasaidia ni familia wale wako chini kimaisha. So unapata wanajengewa mpaka boardings, wale watoto yatima wanakaa hapa, hata waende nyumbani juu hakuna mahali, yatima wako hapa. Hii shule inawasaidia sana kimasomo na pia kwa hali ya maisha. So hii shule ikihamishwa hapa, hawa watoto wataenda wapi? Nani atawasaidia? Serikali imekosa kujukumika. Hapa tuko kwa conflict ya boundaries. Hatupati msaada yoyote. Hii shule aim yake ilikuwa ni kusaidia wanafunzi ama watoto ambao ni maskini zaidi. So tangu tulipoanzia, tulianzia bila darasa 2016, na kwa saa hii tuko na playgroup mpaka grade 9. But nia yetu haikuwa ni kujenga classes ambaye ni semi permanent. Tulikuwa tunataka kujenga permanent classes, na pia tulikuwa tunataka kujenga boarding ambayo inaweza kuaccommodate wanafunzi zaidi ya 200 kulingana na situation ya hii area. Akiaria mubunge wa gicigo mbunge ya Igatigani East Mpuru Aburi aralungite thukuru ikoona kiria ikuria bingi na gwitia atitikiria untu bumba kwithira bugita na mbere, agiciitia akethira agiaka iraci ndene ya cukuru ii, kenda banajeshi bareka kwithira bakithangikia akari. Ndivyo mimi nikiwa kiongozi wa Watigania, member of parliament, Watigania East, nasema kwamba nitapanga na komiti yangu ya CDF. Where's Kalala? Kalala yuko hapa, chairman wa CDF. Tutapanga group ya CDF by next week. Mkue kuinspect shule. Na waandike requisition, wa request class. Mimi nijenge full na pesa ya serikali. Class mzima hapa, niona kama tutabomoa. Kwa sababu hii ni matunda iko kwetu. Jeshi mmekuja juzi hapa, mmekuta shule iko hapa. Eti tuondoke, tunaenda wapi? Na hii mashamba ambaye yanapimwa hapa, si kusema hapa ya kwamba ni mashamba ya jeshi. Hapana, ni wale makana wako ndani hapa na majors. Wanajitafutia mashamba katika huku Isiolo. Hakuna kitu kingine. So sisi hatuna vita na jeshi. Lakini jeshi tunasema kwamba mahali wameweka fence, hapo ndio kwao. Na hiyo ni mimi naamini. Yes. Hii ingine si yao. Na hii ni nchi yetu. Na hii ni area yetu, na hii ni vumbi yetu. Wanajeshi, nawaeleza kwamba sisi mtapiga marisasi kama tumeshikilia vumbi yetu. Kwa hivyo mimi na support shule hii. Na hii report ningependa Ministry of Education wakuje hapa. Nitaongea na PS wa Education. Nkiripotera Meru TV kuuma Tiani, mbita Adams Muturia wa Thirinja. Ibwega, murithiria wa Meru TV. Riboti ino gatukinyia buthego maria tukubangirite rukiri rwa imunthi. Nkatho cia mwanya nontu bwa gutara kuritha Meru TV, TV iria yithiritwe ikina mbere kwegitamba na gwitigirira kunthe kathetuni ka Mumiru. Meothi kuraya, ingucokera, kengo turaitha maria mekiritwe urito ndeni ya mangathiti.